מיינע חסידישע ברידער, די תורה זאגט אונז אז אויב אונז וועלן זיך אויפפירן ווי ס'דארף צו זיין וועלן די פעלקער קוקן אויף אונז און זיי וועלן זאגן רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. איך וואוין שוין זעקס יאר צווישן די פעלקער און קיינער זאגט דאס נישט וועגן אונזערע חסידישע היימישע קהילות. די אידן וואס די וועלט קוקט ארויף זענען נישט פון אונזערע היימישע קהילות. אונז זענען די קהילה אידן וואס פרובירן מער ווי אנדערע אידן אפצוהיטן די תורה, איז פארוואס איז די הבטחה נישט מקוים געווארן? די תורה זאגט אונז אן צו זיין א אור לגויים, אונז דארפן זיין די וואס ווייזן די וועגן פון אמת און ישרות פאר די וועלט, אבער אלס איינער וואס וואוינט צווישן די גויים קען איך אייך זאגן אז ליידער איז אונזער קהילה אפט א מוסטער אויף ווי אזוי זיך נישט אויפצופירן. וואס גייט פאר? איך בין א פראדוקט פון אונזערע חסידישע און היימישע קהילות. אין די מוסדות האט מען מיך אויפגעברענגט צו ליב האבן א אנדערע איד, צו העלפן א צווייטן. מען האט מיך אויפגעברענגט מיט עבודת השם און עבודת המידות, צו פאדערן פון זיך, צו ארבעטן אויף זיך, צו ווערן א בעסערע מענטש. די הדרכות באגלייטן מיך טאג טעגליך אין מיין לעבן, און איך בין גאר מחשיב וואס אונזער מסורה האט מיך געגעבן. אונזערע קהילות זענען פול מיט ווארעמקייט, חסד און ליכטיגקייט. מי כעמך ישראל וואו אידן געבן זיך איבער איינער פארן אנדערן, וואו אונז האבן א פריוואטע העלט קעיר, הצלה, וואו די קהילה נעמט זיך צאם כאיש אחד בלב אחד צו העלפן א איד אין נויט. אבער למען השם, וואס גייט פאר מיט אונזער אנושות, אונזער מענטשליכקייט? וויאזוי רעדן מיר וועגן דעם באשעפער'ס בריאות וואס זענען נישט ווי אונז? וויאזוי באציען מיר זיך צו גויים? וויאזוי לאזן מיר צו אז עס איז אז ס'איז א נארמאלע זאך אין אונזערע קהילות צו אויסשווינדלען דעם גוי און אים צו ווינטשן אלע שלעכטס? וואס פאר א מענטשן זענען אונז וואס ווען מיר הערן אז איינעם גייט שלעכט זאגן מיר אויף אלע גויים געווינטשן? גויים זענען עפעס נישט קיין מענטשן מיט געפילן וואס קענען שפירן צער? די גמרא זאגט אז דער וואס האט נישט טועם געווען פון א יעדע פרי וועט מען מעניש זיין וויבאלד ער האט נישט הנאה געהאט פון וואס דער באשעפער האט אים געגעבן. די תורה וויל אז אונז זאלן זיין באקוועם אין די וועלט וואס דער באשעפער האט באשאפן פאר אונז מענטשן. דער רמב"ם זאגט נאך מער אז אונז האבן א חיוב צו לערנען און פארשטיין דעם באשעפער'ס בריאה. לכאורה וואלטן די יוניווערסיטיס געדארפט פול זיין מיט היימישע אידן וואס שטודירן די בריאה און ווילן איר פארשטיין. ווי האלטן מיר אבער ווען עס קומט צו לעבן אין די וועלט און איר פארשטיין? אונז ברענגען אויף אונזערע יונגלעך צו לעבן ווי נשמות אן גופים. אויף יעדע שטאפל לערנט מען זיי אויס אז די וועלט איז א שלעכטע פלאץ. מען זאגט זיי אן זיך אפצוזונדערן פון די וועלט און גיין וואוינען אין די עולמות העליונים. א יעדע מענטשליכע געפיל איז א זינד. וועלן פארשטיין די וועלט אביסל איז כפירה. אנשטאט אונז אויפצוברענגען מיט א נאטירליכע נייגעריגקייט און וואונדער פארן באשעפער'ס בריאה, פארמאכט מען אונזערע קעפ מיט נארישקייטן און אמונות טפלות. ווען איך האב געפרעגט אין חדר וויאזוי גראז וואקסט, האט מיך דער מלמד געזאגט אז יעדע גראז האט א מלאך וואס זאגט אים צו וואקסן. ווען איך האב ווייטער געפרעגט וויאזוי די מלאך'ס דיבור איז גורם דאס וואקסן אינעם גראז, האט ער מיר געזאגט אז דאס איז העכערע זאכן און מיר פארשטייען נישט. אבער דער מלמד האט ליגן געזאגט צו מיר. מיר פארשטייען יא. דער זעלבער פראפעסאר פאר וועם די קהילה וועט זאמלען מיליאנען כדי אז ער זאל אויסהיילן א קראנקן איד, קען דיך מסביר זיין פונקטליך ווי אזוי גראז וואקסט. דער פראפעסאר, די גוי, פארשטייט בעסער די בריאה ווי דו די עובד השם. אבער דו פארשטאפסט דיינע אויערן און ברענגסט אויף דיינע קינדער מיט שקר און בלינדקייט. אונז ברענגען אויף אונזערע יונגלעך מיט א האס און שנאה אנטקעגן דעם באשעפער'ס בריאה און די מענטשן וואס ער האט באשאפן. אונז זענען אומבאקוועם אין דעם באשעפער'ס וועלט, און אונז האבן זיך פארמאכט די אויגן און פארשטאפט די אויערן פון פארשטיין וואס גייט פאר. אבער די וועלט ווארט נישט אויף אונז. ביזדערווייל האבן גויים און מאדערנע אידן זיך אוועקגעזעצט צו שטודירן די וועלט און איר פארשטיין. מיר האבן אנטדעקט דברים העומדים ברומו של עולם וועגן די וואונדערליכע בריאה. אונז האבן דערגרייכט מיט אונזער מענטשליכע פארשטאנד דארט וואו פריערדיגע דורות האבן ניטאמאל גע'חלומ'ט. אונז פליען אין די הימלען ווי פייגל, און אונז האבן פארלענגערט די לעבנס יארן פון מענטשן מיט אפאר צענדליג יאר דורך אויסטרעפן רפואות פאר אלערליי מחלות. אונז פארשטייען וויאזוי די וועלט ארבעט פונעם קלענסטן אטאם ביז די גרעסטע גאלאקסיס. איך שפיר יעדן טאג די זכיה אז איך קען זיין צווישן די סייענטיסטס וואס פארשן אונזער וואונדערליכע וועלט. אבער וואו זענען אונז היימישע אידן? וואו זענען אונז ווען עס קומט צו פארשטיין און לערנען דעם אייבערשטנ'ס בריאה? זענען אונז נאך אלץ אן עם חכם ונבון? אדער מעגן נאר פרייע און מאדערנע אידן קענען די וועלט און די בריאה? וואס וואלט רמב"ם, די דאקטאר, געזאגט ווען ער זעט דאס שפלות'דיגע מצב פון אונזער קהילות? אונזערע קהילות זענען אריבער אסאך טראומא. מען האט אונז גערודפ'ט, דערהרג'עט און אונז געצווינגען צו שמד. נאכן חורבן אין אייראפע האבן אונז מחליט געווען אז אונז קענען נאר איבערלעבן ווי אידן אויב אונז פארמאכן זיך פון די וועלט. אונז האבן אויפגעגעבן אונזער רעכט צו זיין בירגער פון די וועלט, כדי צו ראטעווען אונזער אידישקייט. אבער וואס אויב אין זיך אזוי וואס אויב אין זיך אזוי ראדיקאליש פארמאכן האבן אונז אויפגעגעבן נישט נאר אונזער אנושות, נאר אונז האבן אויך פארשוועכט דאס עצם אידישקייט? וואס אויב אונז האבן זיך אזוי פארלייגט אויף זיך צו אפהיטן און זיך צו פארמאכן, אז אונז האבן אינגאנצן פארגעסן ווער דער אייבערשטער איז און פארוואס ער האט באשאפן די בריאה? אונז האבן געמאכט טפל עיקר און עיקר טפל, אונז האבן אנגעהאלטן די גוף פון אידישקייט, אבער אפגעלאזט די נשמה. אין אונזערע מוסדות לערנט מען אונז נישט אויס אהבת הבריות. מען לערנט אונז אויס אז מען טאר נישט זיין נייגעריג און וועלן פארשטיין. עס איז נישטא קיין וועלט אינדרויסן פון די ענגע כותלי בית מדרש. ניטאמאל פארשטיין אונזער אייגענע הייליגע לשון קודש מעג מען, ווייל דאס איז די טרייפענע דקדוק. אונזער אייגענע תורה און היסטאריע, נ"ך, לערנען מיר נישט. אפשר דערפאר ווייסן מיר נישט ווי ווייט די נביאים האבן פיינט געהאט שווינדל, און ווי זיי האבן געזאגט אז ישרות און צדק און אהבת הבריות איז וויכטיגער פון עולות וזבחים. מאסתי חגיכם זאגט אונז עמוס. הושע זאגט גם כי תרבו תפלה אינני שומע. מיכה זאגט מה ה' דורש ממך כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוקיך. ווי ווייט אונזערע קהילות זענען אוועק פון עבודת השם. אנשטאט אין אידישקייט זענען מיר עוסק אין ביטערע און הארבע חומרות. אנשטאטס נוצן די שכל וואס די אייבערשטער האט אונז געשאנקן, פאלגן אונז וואס נישט געזונטע מענטשן הייסן אונז. ווי אונז וואלטן געווען מענטשן וואס גייען ארום אן א קעפ. אזוי האט מען געוואוסט ביי חסידים. מען דארף נישט אלץ פארשטיין. ס'איז העכערע זאכן. ווען וועלן מיר עפענען די אויגן און זען די וועלט? אדער זענען מיר אזוי ברעינוואשד אז מיר קענען פשוט נישט טראכטן פאר זיך? אונזער קהילה, די זעלבע הערליכע קהילה מיט די חסד און די ליכטיגע משפחות, איז קראנק. אונז ברענגען אויף דורות מיט בחורים און אינגעלייט וואס זענען פשוט נישט געזונט מיט טיפע גייסטישע פראבלעמען. זיי ווייסן נישט וואס צו טון מיט זיך און מיט די פאקט אז זיי האבן א גשמיות'דיגע גוף און אז זיי לעבן אין א געזעלשאפט. זיי ווייסן ניטאמאל אז זיי מעגן האבן געפילן, אז זיי מעגן טראכטן פאר זיך. אונזער קהילה דארף האבן א דאקטער נויטיג. אויב אונז וועלן נישט זוכן רפואות גאר שנעל, וועלן אונזערע שענסטע און בעסטע נישט האבן קיין ברירה און וועלן מוזן פארלאזן די קהילה. שוין יעצט אין ארץ ישראל און אמעריקע פארלאזן קלוגע און וואוילע מענטשן אונזערע קהילות, ווייל מ'האט זיי נישט געגעבן דאס פלאץ צו שפירן, לעבן און טראכטן ווי א מענטש. און די ציפערן וואקסן מיטן יעדן טאג. די תשובה איז נישט מיטן זיך פארמאכן נאך מער, אדער מיט ארויסווארפן נאך שנעלער די וואס וואגן זיך צו טראכטן פאר זיך. מיר מוזן איבערקומען די טראומע וואס האט אונז גורם געווען צו האבן אזא פחד פון די וועלט. מיר מוזן אויפהערן זען די וועלט ווי אונזער שונא. מיר דארפן אויפברענגען אונזערע קינדער צו זיין אידן וויבאלד אונזער מסורה און וועג פון לעבן איז פול מיט גוטסקייט און חכמה, נישט וויבאלד די וועלט איז א סכנה. מיר דארפן זיין אידן אין די וועלט, נישט אנטקעגן די וועלט. מיר זענען אידן צווישן אנדערע מענטשן וואס זענען אויך דעם באשעפער'ס בריאות, נישט אידן וואס רעכענען גויים פאר אונטערמענטשן. דאס איז א נאציסטישע זאך פון וועג פון טראכטן, נישט א אידישע. אונזערע קהילות זענען אין א קרייסיס. ס'נישטא קיין צייט צו פארלירן. די בחירה איז פשוט. אדער עפענען אונז זיך אויף און הייבן אן אויפברענגען מער געזונטע קינדער, בירגער פון די וועלט, מיט א נאטירליכן נייגעריגקייט און דאס מעגליכקייט צו טראכטן פאר זיך. אדער לאזן מיר עקסטרעמיסטן אונז אראפשלעפן נאך טיפער אין שאול תחתית, אינעם גיהנום של מטה, וואו אונז זענען ווי זאמביס וואס קענען נישט טראכטן און פילן, און האבן פיינט סיי די וועלט און סיי זיך אליין פאר די חטא פון עקזיסטירן אינעם וועלט. די בחירה איז אונזערע. אין הדבר תלוי אלא בנו.